Así suenan tus animales favoritos y tú no lo sabías. El chita, además de ser el animal más veloz del planeta, maulla, güey. Además tienen ansiedad. De hecho, en los zoológicos les tienen que poner un perro de apoyo emocional. Luego te cuento la historia. Las focas bebés suenan como cuando traes algo atorado en la garganta y quieres sacarlo. Pero mira esos ojos. Los koalas suenan más feo que tu amigo, el que se cree rapero. Por favor, deja de sacar canciones tan malas, güey. Las jirafas no tienen cuerdas vocales, pero suenan como tamales oaxaqueños. Y... Güey, los pingüinos parecen bubucela. Si no sabes qué es una bubucela, estás muy chiquito para estar en esta aplicación.